Abantu abatsha ya khohlakela into okuthiwa yi-crush. Yeyomzuzwana ishukumisa nje inhliziyo ibounce boom boom boom. Aseyiyekile i-crush peyiye. Aseyekile i-crush. Eyesithathu i-dangerous yi-last. Hayi ndibhale ngazo nje apha wena uyazifumana nje free of charge. Eyesithathu yi-last. I-last kukuwarhalela. Kukunxanwa. Mayithethwe lo nyani ecaweni. I-last kukunxanwa. Phathi ngenxa yokungazi ucinga uyathanda. Uthi xa sewafumene ungahaleli nokumbona. Hayi dithiwa abantu abangaphandle ke. Angahaleli. Unfortunately doc, no tata bonke abantu abakhona apha. Kukhona abantwana abangumphumela we-last. Umntwana aphikwe nguyise ibe inhloko iyeka isehleli. Ngenxa yoba uyise uwafumene. I-serious lento abantu abakholwayo kwi-Christian gathering funeka bayazi. Bakhona obhuti. Amen bobhuti. Bobhuti bamlukela ufike. Ndizayiphinda ke tani. Lukhe lufike. Kanti luyazifikela nje. Luyadlula. Eyesine i-infatuation. Ake sithi infatuation. Uyabona yona xa ifikile lunxano olunamandla. Umuntu udaphazamiseke engqondweni. Alale ebhedini abhanka angaye emsebenzini angaye esikolweni. Kanti unxaniwe. Leyo ibhalwe eBhayibhelini. Hayi ndiyarhala ukujongwa kule. Wonke umuntu ndiyacela njonge, ngicela ukujongwa kwelo cala ngasemva. uAmnoni wakhe wagula. Wanganikwa umsebenzi wangaye empini. Kanti akagula incam. Nxaniwe. And wayithetha inyani wathi ndirhalela udade wethu Tamara. Ngoba sikwi-Christian gathering sizawuthetha inyani. Uke yazi umuntu uke abe intsikelelo ebandleni mhlawumbe uyahlabelela. Ucinga usikelelekile. Ude ungasikeleleki xa engekho. Ube buhlungu imike xa inikwa omnye. Ule buhlungu xa kunikeliswa omnye umuntu okanye xa ku-emsa omnye umuntu. Ngoba kukho lo sethe nca kuwe. Asikho secaweni. SikuHosea 4 verse 6. Kube ngathi ungamsusa lo bethi keyboard kubethe lo funwa nguwe. Unenkinga. Kungabi mnandi enkonzweni. Ngoba kavelanga lowa. Infatuation, khohlakele. Ayinamzalwane. Cela uphinda. But ngicela unikhulula nizixolele. I-infatuation awuyimemi kodwa uyakwazi ukuyigxotha. Ndingaphinda. Uyithatha ke leyo mama yesitho ithatha kuJeremiah 17. Ithi inhliziyo ikhohlakele. Inhliziyo sisi iyakwazi ukukuchatisa ungatshatanga. Uzibona uthi tsutsu. Ecaleni kwakhe kungu tsutsu.
mhle inhliziyo hey ndayithanda igathering ngoba kuthethwa inyani inhliziyo ingcolile ngesuthu ithi ibolile inhliziyo le yakho ukholwa ingcolile iyakwazi ukuba infatuated kodwa ndiyamthanda uThixo uthi ke mina Yehova ndiyayigoqagoqa inhliziyo yakho ufuna kumane uyise dry clean iyogoqwa nguThixo ube ngcwele manyanyana yakwazi inhliziyo yakho ukuthi uhamba uyaphambili kanti wena ijike nemastachi molweni ntsensene hambe nemastachi mkile hambe no 6 pack idinga ube likholwa elinyanisekileyo ngoba uYehova uyayelapha inhliziyo jonga ube ungabi ngcwelele thina hayi bonza ufika nenezwini ungasingcweleli kwenzela ukuxelela kuyavutheka inhliziyo ijobhekile kuyavutheka uYesu echophe ecaleni kuchophe nomnye umuntu ecaleni ehlalisene uYesu kuyavutheka ngoba uzawuvutha ngegift kanti awuvuthi ngeholiness uchabalale ngenxa yokuswela ulwazi hayi khawunigqwethe moya ingcwele uyazela phike leyo mama isto ndiyazela kum ndakhe ndathi enkonzweni yami ndililungu lekhwaya elithenjiwe ngenye imini ndiyaleqa ndenkonzweni ndinxiba ublack and white ndizawudlula etawuni xa ndidlula etawuni ndabona umfo ndabona ntoni ke owake wathi kum ngoko umfo wake wakekela iwesi ndimbonela kude yo inhliziyo yamlandela ndayongena enkonzweni inhliziyo ibheke kwelacala ilandele ndafika enkonzweni ndiziva ba apha enhlizweni yami njema ndingena enkonzweni ndihleli phaya ku ekhwayeni ayikho apha inhliziyo yami bakhona abantu abatsha andazi boyingcole kuthele ethi ndidlule kule nto khona uzoncedakala ndaziva uba kuculo siyakudumisa andiyikhwapha phof ngenxa yoba ndiyaziva uba ndinezwi elibold kuthiwe mandiqala ingoma yokuphakama nam ndavuma ingoma yokucula ikhwaya nam ndavuma kuthe xa kuculwa osiya kudumisa umoya ingcwele umane yethi wena ujobhekile ndacela omnye usisi omdala bakhona osisi ndaphuma naye ndiyohlambuluka bakhona abantu abatsha xa ndifika kulo sisi ndaxoka ndathini ke hayi ngicela nithethele lami elibali ndafika ndathini kulo sisi ndathi ndicela ukungayiqali ingoma ndiphethwe inhloko lo sisi Shem wayolanda ielder landithandazela bawo ngcwele inhliziyo ingcolile di-infatuated inhliziyo isedolophini emfaneni lungile uNkulunkulu sendikhale umbizo baye ngutata ubani wezamazo siphawu utata othetha isiZulu pha uNkulunkulu wenyuka utata sabuya thandazelo ndiphethe inhloko xa ndihlala phansi wathi umoya ingcwele uxokile xoka indini usebhizi utata usayohlala phansi xa ndihlala
Ndaqa ndihlala zathi waxa inyembezi. Ngoba qhelana nendodo ngeke uxoke kuyo. Ngoba le iyakwazi ukukuxokisa. Xa ngigqiba kuhlala nosisehlala ndaphinde ndaphakama ndamlanda. Saphumela ngaphandle ngoku ndafike ndalila. Ndalila. Ndathi sisi ndibona umfana. Ndamthanda ngoba wayethe uyandithanda. Ndilimele. Yo! Lehla izulu. Ngoba lo Thixo wethu igama lakhe ngunyaniso. Ha! Wehla uThixo. Uyazi ngexesha sithandaza. Ndeva ngathi khona indawo evuliwe. Kuthi bho kuphuma lento. Bho ngaphakathi enkonzweni kuyanikelwa. Kuyavuthwa yaphuma into yabizwa ekhwayo. Si! Kwana ndothi ndikukweleta into. Satan. Ha! Danyuka! Ndinethe ethi ndinqobile. Andihlazanga mna ndihlaze yena. Uhlazekile. Nohambe ejula amakhwenkwe ezinhlizweni zethu. Uhlazekile. Sange ndandingathi ndembathisiwe. Ndandingathi ndihamba phezu kwenhloko zabantu. Zange sibe saye ngomini sahlabelela ibandla laShwabana. Ngoba izulu lalime ngakuthi. Kuba khonto abantu abatsha emenza uSathane avuye. Njengoba esikimini sikaThixo abona ukuthi esa-strike esidlala phase sami. Bazawudliwa nge-own goals. Ngoba loqala ingoma yena uyiqale ngakumi. Angalincibi ijezi lamazulu kodwa unyawo lolwezimnyama ngenkani. Kodwa yena udlala ibhola lethu. Siyayibona ijezi ngu-black and white ne-stockings. Kodwa inyaniso yoba udlalela thina lowa. Uthengiwe. Ukumbona umdlali othengiwe. Qho ibhola ifika kuye ayimoshe. Sathana memnyango abukele. Ngoba uyazazi ba une-representative. Bendikwi-infatuation. Bantu abatsha iyazifikela i-infatuation. Sometimes ugqibela usikeleleka. Kanti uyi-infatuated. Kanti utheni? Udulile. We, awuyazi wena. Udulile. Hayi ngicela uphinde. Makutshoni nangoku uthi uthini? Hayi, kanti awuliliswa lizulu. Hayi, ngeke uphinde uyive kwenye indawo. Yeye Christian gathering. Kanti uliliswa yimizwa. Wanda bacha, this is serious. The enemy is upping the game. Hiya usazi jonga uhlambuluke. Hlambuluka ngathi awunasikhundle ecaweni. Hlambuluka ngathi awuthenjwanga. Uyabona mina ndazi kabuhle akho umuntu onezulu akekho umuntu onesihoko. Ndihlonipha uThixo unganithembi. Ndiyakwazi ukuma phambi kwebandla mina ndihlambuluke ndithenjiwe. Hlambuluke ndixolise ndilungise. Ngoba uyosafika ebusuku ndisagcina isidima. Ndisale ndishumayele. Ndisale ndingqine eradiyweni. Ndisale. Hayi, kwala icala no excuse mntanam. Ungayeki izono ezinamathambo kanti udla iznacks. Ngoba izulu lingcwele. And akho umuntu ozawunyazela ukuya esihogweni. Kuya esihogweni abantu abathembekileyo bathi Nkosi ugwebe ngokufanelekileyo. Ngoba izinto bebezenza will be personified zihambe phambi kwabo. Don't cheat on yourself. Xa wehlulekile thetha inyani ithi ndiyohluleka. Ithuba lisekhona. Asi-act up. I got the bold and the beautiful.
sikuya indlela yelizwe lobo ungenzeli thina asinazulu asinasiwoko asinayo nehitha yokukothusa sicawa nawe nje kodwa ngoba balolu kaThixo uThixo manje sibize thizane nonke makholwa hayi andiziyekile incwadi siphi apha ngicela ucacisa ndiziyeke na Nkosi yami siphi apha ngicela ukucelela wena ongazi asikho caweni sikwi hibernation ngicela uthethe isingesi esikhulu siphi apha yintoni hibernation mamisto yindawo apho izilwanyana ezifuna ukuphila ubomo obude sibaleka yo ziyocatsha sibaleka iweather ziyocatsha ziyohibernate xa zifika kwi-hibernation zakwenzela umzekelo ngezimbini xa zifika kwi-hibernation isilwanyana sokuqala esihibernate ayo yinyoka into ebangela inyoka ihibernate njengoba iphila isikhumba sayo siyakhuhleka siguge bhuti wami cela igama bhuti yamkela inyoka the more ikhula isikhumba siyaguga sikrazulwa yingca sikrazulwa ngamatshe but inyoka iwise iba nexesha lokunyamalala ke kuyibona inyoka ngoJune iyamanyamalala iyohlala emaweni xa ifika emaweni inyoka ayihlali ifika eliweni izikhuhle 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 izikhohlakalele inyaniseke kuyo sikrazuka isikhumba esidala why iyaziqonda uba ndihamba ngesikhumba esidala kunendawo engasukwazi ukudlula kuzo ndawuthi ndiyahamba ndibambeke ndibanjwe sisikhumba esidala mandihambe ndiyohibernate namanye amakholwa xa ndifika ndizikhohlakalele ndinyaniseke kum ndizikhuhle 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 sikrazuka isikhumba esidala xa uhambe emaweni uzadibana nezikhumba zenyoka ezidala xa ibuya impunyululu akho ndawo engakwazi ukungena kuyo ngoba ibambeka indawo kwi-Christian gathering i-hibernation yamakholwa apho kuthethwa izinto ezingathethwa ecaweni yakho xa zithethwa nyaniseka kuwe ukwenzela ubushiya isikhumba esidala sizothina apha sizoshiya isikhumba esidala ungangeni eweni le-Christian gathering uphume nesikhumba esidala noba uqhelile ukuhlangana emihlanganweni kodwa kulo sikhohlakalele hayi awutsho kumakhelwane uthi zikhohlakalele esinye isilwanyana sesibini engicela sigoduke naso siyezwini lenkosi lukhozi i-eagle is a bird bobhuti bam one that flies the highest two that lives the longest yakwazi ukuphila for 40 years for 70 years intaka yintoni isecret yale ntaka yi-hibernation iyahamba emaweni yodwa xa ifika emaweni ngoba i-eagle xa ikhula umlomo wayo uyagoba ungasakwazi uku-attack u-accepte ngicela uphinde khona izinto okade ungazifuni usagqiba kusindiswa uyazi-accepta ngoba umlomo ugobile usmathi ngoku bhetele ngoku ucinga uyakhula ingasakwazi nempiko ze-eagle ifasting wawuzenza ugqiba kusindiswa awusazenzi ngoku nempiko zayo zingasakwazi ukubhabha xa ifika i-eagle eliweni number 1 iyazikhohlakalela ngomlomo wayo ichitha intsibe ezindala wakaphumi kule gathering nezinto ozaziyo uba zikutsalela ezantsi ayike sendishiba nje uvela unyaniseke kuwe asikwazi thina sazi container wena wazi content and God has done you a favor asiyazi noba yiyo yokugqibela na yoba akubizele kule hibernation ungadlali ngamathuba
ichwitha intsiba zayo kabuhlungu, izichwitha intsiba. Mna ndike ndithandaze mama ndithi bawo ndiyavuma indehlele lento kodwa ke khawundifihle. Aruthixo ndiza kuveza. Ujonga uhletywe live. Uhletywe uve. Futhi bakuhlebela bayiva. Futhi uyahlebisa. Kwa wena nje uyazibona uyahlebisa. Imeko nje le yakho iyahlebisa. Yabona nje manje lapha andinamoto. Imoto yam Shem yave yatsha last year. Boom boom boom. Ivutha ngengomso ndiya kwi-conference e-East London. Umoya ingcolo onyanisile ngomvula ngixelela uba something is gonna happen. Semthandazweni. Thursday xa ndihamba Friday itshe imoto ivuthe ndithi enkosi bawo nokukutsha kwemoto kuncinci. So andinamoto. Xa ndingena eteksini kuthiwe ayikho mama isitolwa kuye kuphikiswa ndithi ndinguye molweni. Display. Phofu njengoba nditshelwa imoto ndiresignile ngo-2022 ndayoqala isikolo. Yonke imali endinayo ndiyi-investe esikolweni. Ndiyi-pedestrian phe. Le pedestrian othi xa uzadlula kuyo usilowishe. Ufuna uqinisa uba nguye nyani umamisto uthi molweni mamisto kanti awubulisa mamisto ubulisa imeko. Nam ndivume. Ngoku ndibona uba akubuliswa mna apha kubuliswa ntoni? Phofu buthi Sipha andidlali. Kule team andidlali. Kule team ndidlala ipositions ezimbini. Ndisi-striker, ndingu-goalkeeper. Ayizuhlekwa ngami insindiso. Ndingu-goalkeeper. Futhi xa ndifumana ithuba ndiyifaka emnatheni. Njengoba ndigoduka ngomso buthi Sipha. NgoLwesibini ekuseni ngo-5 o'clock ndizobe ndime phaa entla kwasekhaya ndiphethe umbhobho. Ndithi wenje nje uThixo. Andincibanga chops. Ayinanto kwenza na status. My true status. NdinguSirayeli. Xa ndibuya ndihlambe ndiye esikolweni ndiqabela imoto yestaff. Xa ndehle egeyithini ndibe nguprincipal. Molweni entsense. Angeke unqatyelwe ukundibona ndishumayela esitratweni saseMatatiyela mna. Because eyona identity endiyikhuselayo, I'm a child of God. I'm a Christian. Dlalela itimu yamakholwa. Dlalela itimu yabazalwane. Wherever I am. Ngoba xa igeja ipenalty sidliwa sonke. Kuthiwa lento yobani. Sifakwe nathi singenzanga nto. Ngenxa yokugeja kwakho. Ngenxa yokungenze kwakho kakuhle. Kodwa namhlanje ngizokukhumbuza uba ungalili sothandaza. Ungalili. Ndivalile iBhayibheli. Ungalili. Xa ufikelwa yimililo ungalili. Lenyanga esikuyo sizoqala into entsha kwi-Christian gathering. Uzothi wena no to compromise. No to anything engamvezi uThixo. Sizovala uverse 18. Sizoqala uverse 19. Sothandaza. Ithi akabhuti, behold, I'm doing something new. EyeXhosa ithi jonga. Ndenza into entsha. Le ithi see. I'm doing something new. uThixo uzowenza into ebonakalayo. Uvumeleni Thixo from verse 1 to 18 ndehlelwe sezinto ezinje besiya ku verse 19. Yonke lendlela unyaka from January to now besiya ku verse 19. God is putting a stop nonsense. Thixo uzobeka stop nonsense. Uzothi yonke into ekwenzele, yonke into ekwehlele beyiya ku verse 19. Yonke into eyenzekile ebomini bakho, kwezinye izinto uhlekiwe, kwezinye izinto ufailile, kwezinye izinto nawe ude wazicrucifya wathi ndiyifeyila,
wathi ndi-weak, wathi ndiyohluleka, wathi insindiso inzima. Kodwa namhlanje ndizokuxelela, ndizomemezela, qiniseka nge-identity yakho. Position yourself right with God. Ngoba uThixo ngawe, through you, uThixo uzowenza into entsha. Not only kuwe, uzoyenza ibonakale. Apho sowuhlekwe khona, apho sowuphoxeke khona, apho sowufeyile khona, God is here ukwenza into entsha. Ndiyamthanda uJehoshaphat xa ehlaselwa, uthi ku-verse 8, Nkosi, there is nothing we can do, but our eyes are on you. Cela sime ngenyawo. Bazalwane bam, as a Christian family, siligugu likaThixo, silibhongo likaThixo. Nawe wenze kahle wabakhona, ulithenjwa lamazulu. Kodwa ukuze uthenjwe, you need to lift up your arms and say, Nkosi, there's nothing I can do. My eyes are on you. Siphakamisela amehlo ethu kuThixo. Amandla ethu akuThixo. Noma ufeyile kangaphi, you are not a failure. In all your problems and your calamities, lift your hands up to the Lord. Cela siphakamise izandla zethu. Akahluleki ohamba noJehova. Akanqotshwa ohamba noJehova. God is putting a dead end. Kuyo yonke situation ekwenza wadoubt, wabona ngathi usisahluleki, wabona ngathi uwedwa. Mama, a new chapter, a new you, a new beginning. Hayibo iyaqala ngoku. God is doing something new. Ngicela ungikholele. Uyabona ilevel yale Christian gathering, nabenzo wendlala nabenzo chayelela. After today, new wings, new horizons, new levels, new beginnings. Kuyenzeka now. Ngoku, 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 ngoku. God is at work. God is at work. New beginnings. God is doing something new. Lift up your hands and receive into into ongasange wayibone ebomini bakho, and receive something new, and receive your verse 19, because God is at work. After today, my life will never. Can't tell you, make it. After today, after today, my life will never be the same.